די נייע וועלט, אסתר קרייטמאן. ליגנדיג נאך אין מיין מאמע'ס בויך איז מיר דעמאלט שוין עפעס נישט געפעלן געווארן. נאר זעסטו, פאטער, ווארעם איז געווען, האב איך מיך איינגעדרייט, איינגעקנוילט און בין מיר געלעגן ווי קיינמאל גארנישט. נאר אז ס'זענען פאריבער פינף חדשים און איך האב דערפילט לעבן, בין איך געווארן אויפן אמת שטארק נישט צופרידן. ס'איז מיר נימאס געווארן דער גאנצער ענין. נאר מער פון אלץ איז מיר איבערדריסיג געווארן דאס כסדר'דיגע ליגן אין דער פינסטער, און איך האב פראטעסטירט, אבער ווער האט מיך געהערט? איי שרייען האב איך נישט געקאנט, האב איך מיך איין טאג מיישב געווען אז לא זו הדרך, און איך האב אנגעהויבן זוכן אופנים ווי אזוי זיך צו באפרייען. איך האב גאר פשוט געוואלט ארויס! נאר נאך לאנגע טראכטענישן איז מיר איינגעפאלן אז די בעסטע עצה וואלט סוף כל סוף געווען אנצוהייבן א קאמף מיט דער מאמען. האב איך מיך גענומען ווארפן, קאלערען, אפטמאל געגעבן איר א שטורך אין דער זייט. איך האב מיך פאר גארנישט נישט אפגעשטעלט, אבער עס האט נישט געהאלפן, כ'האב מיר בלויז געמאכט א שלעכטן נאמען אזוי, אז טאמער למשל בין איך מיד געווארן צו ליגן אויף איין זייט און איך האב געפרואווט איבערדרייען זיך, פשוט געוואלט באקוועמער מאכן זיך אביסל, האבן זיי שוין אויך געבושטשעט. הכלל, וואס וועל איך אייך דא לאנג ברייען? עס האט גארנישט געהאלפן, איך האב געמוזט אויסליגן די גאנצע ניין חדשים, איר פארשטייט? דעם גאנצן טערמין. נו, האב איך, נישט האבנדיג קיין אנדער ברירה, זיך געטרייסט, איך וועל מיר שוין אפנעמען שפעטער. זאלן זיי מיך נאר ארויסלאזן אויף גאט'ס וועלטל, וועל איך שוין וויסן וואס איך האב צו טאן. געוואוסט אז איך וועל זיין א חשוב'ער גאסט האב איך צוליב אסאך טעמים. קודם כל דערפון וואס איך פלעג זעהר אפט הערן די מאמע רעדן צו עפעס א פרוי, וואס איז ווי איך האב מיך שפעטער דערוואוסט געווען מיין באבע. עס טוט אפילו אביסל וויי אבער איך פיל עס כמעט נישט, פלעגט די מאמע זאגן, כ'בין גליקליך, אוי ווי איך פלעג דאס ציטערען אביסל. פאר דעם נאמען עקרה. עפעס א קלייניגקייט? צוויי יאר שוין נאך דער חתונה און מען הערט נישט און מען זעט נישט. מינקע די עקרה האט אויך געמיינט אז זי עט נאך האבן קינדער. און מיט וואס בין איך דאס זיכערער געווען? נו, געלויבט איז דער אייבערשטער. זאל נאר גאט העלפען עס זאל זיין אין א מזל'דיגער שעה, עס זאל חלילה קיין עין הרע נישט שולט זיין, פלעגט די באבע כמעט תמיד ענטפערען. פון אט אזעלכע און ענליכע שמועסן האב איך געדרונגען אז איכ'ל זיין אן אנגעלייגטער גאסט. געוואוסט האב איך אז ביי אונז אויף יענער וועלט וואו איך האב געלעבט בשעת איך בין נאך געווען א נשמה, אז עס פלעגט דארפן אריבערקומען עפעס א חשוב'ער מענטש, פלעגט מען זיך גרייטן אויפצונעמען אים מיט גרויס פאראד. קודם כל פלעגט זיך פארשפרייטן א געוואלדיגע ליכטיגקייט איבערן גאנצן הימל-רוים, מלאכים פלעגן ארומפליען אפצואווארפן אים, א פרייליכע, שיינענדיגע, אינגאנצן איינגעהילט אין העלער זון, ס'האבן אים ארומגערינגלט פייערדיגע כרובים, וואס האבן פון זיך אפגעשלאגן אזויפיל הייליגע פרייד, אז דער מענטש פלעגט נאר באדויערן וואס ער איז נישט פריער געשטארבן. איז עפעס א חידוש וואס איך, א חשוב'ער לאנג אויסגעקוקטער גאסט, האב מיך געריכט געבוירן צו ווערן אין א גרויסער ליכטיגער שטוב מיט אפענע פענסטער, וואו אהין די זון וועט אריינלייכטן מיט א גרויס ליכט. כ'האב דערווארט אז יעדן פרימארגן זאלן קומען שארן פייגעלעך מיך באגריסן, זינגען שירה. דערצו בין איך נאך געבארן געווארן אין ראש חודש אדר, א חודש פון פרייד, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. נאר דא קומט זי, די ערשטע אנטוישונג. די מאַמע איז געלעגן אין אַ קליינטשיקע שטיבעלע, אַן אַלקער. דאָס בעט איז געווען פֿאַרהאָנגען מיט טונקעלע פֿאָרהאַנגען, וואָס האָבן גוט פֿאַרשטעלט דאָס ליכט. דאָס פֿענצטערל איז געווען פֿעסט פֿאַרמאַכט, כּדי עס זאָל זיך חלילה נישט אַרײַנרײַסן קיין ביסעלע לופֿט, מע זאָל זיך נישט פֿאַרקילן. די פייגעלעך האבן ווייזט אויס נישט ליב געהאט קיין פארשטעלט ליכט מיט קיין פארמאכטע פענסטער, האבן זיי זיך אפגעזוכט א בעסער א פרייער ארט צום זינגען. די שמחה האט זיך דערווייל אויך נישט ארויסגעזען מחמת איך בין א מיידל. זענען אלע אין שטוב אפילו די מאמע אנטוישט. הכלל, עס איז גארנישט פרייליך, איך בין שוין באלד א האלבע שעה אלט, אבער אחוץ עטליכע קלעפ פון עפעס א אידענע בשעת איך בין געקומען אויף דער וועלט, קוקט זיך אויף מיר קיינער נישט ארום. עס איז אזוי אומעטיג. די באבע קומט אריין, זי שמייכלט צו דער מאמען, זי זעט אויס מלא שמחה. מסתמא וואס איר טאכטער איז שוין בשלום איבערגעקומען. אויף מיר קוקט זי זיך אפילו נישט אום. מזל טוב דיר, טאכטער לעבן! מזל טוב, מיט מזל זאל מען לעבן. די מאמע שמייכלט אויך, נאר נישט צו מיר. כ'וואלט אוודאי געווען צופרידענער ווען עס איז א יונגל, מאכט די מאמע. די באָבע טוט אַ שעלמישן וווּנק מיט אַ האַלב-פֿאַרמאַכט אויגל און טרייסט, נישקשה, עס וועלן נאָך ייִנגעלעך אויך קומען. איך הער דאָס אַלץ צו און עס איז מיר שווער משיג צו זײַן, נאָך וואָס בין איך געבוירן געוואָרן, אַז די גאַנצע שׂימחה איז גאָר נישט צוליב מיר? איך בין שוין באַלד פֿאַרנודיעט פֿון לאַנגווײַליקייט. אוי, ווי עס ווילט זיך מיר צוריק אויף יענער וועלט. פלוצלינג דערפיל איך עפעס א מאדנע קעלט איבערן לייב. איך כאפ מיך אויף פון מיינע רעיונות, איך דערפיל מיך איינגעקלעמט אין צוויי גרויסע פליישיגע הענט וואס טראגן מיך אין דער הייך. איך ציטער אינגאנצן. אפשר פאלט מיר איין א מורא'דיגע מחשבה, גייען זיי מיך צוריק אריינפאקען אויף נאך ניין חדשים? ברררר! עס גרוילט מיך פון דער בלויזער מחשבה. נאר עפעס פארדרייט זיך מיר מיטאמאל דער קאפ, עס שווינדלט מיר פאר די אויגן, איך פיל מיך דורכגענעצט אינגאנצן ווי גרויס איך בין. בין איך אין א טייך? אבער א טייך איז דאך קיל, מחיה'דיג, און מיך בריט גאר אביסל, נאר דאס ארט מיך נישט אזוי שטארק ווי דער געדאנק וואס וועלן די צוויי גרויסע אומגעלומפערטע הענט מיט מיר טון, איך בין דאך אינגאנצן אין זייער רשות. נאר גאט צו דאנק, מען נעמט מיך שוין ארויס פון דער נעץ, מען טראָגט מיך צוריק אין אַלקער אַרײַן, אַן אָנגעטוענער שױן, אַ טרוקענע, מע טראָגט מיך אַרום איבערן אַלקער, יעדער קוקט אַף מיר, זאָגט עפּעס, לסוף לײגט מען מיך צוריק אַרײַן אין בעט. די מאַמע גיט מיר עפּעס אַ זיסע, פֿליסיקע זאַך אין מױל אַרײַן. איך בין רעכט הונגעריק, צי איך צי איך אויף וואס די וועלט שטייט. די מאמע קוקט אויף מיר מיט אירע גוטע ווייכע אויגן, אזש עס ווערט מיר ווארעם אויפן הארצן, א זיסע מידקייט שלעפערט מיך איין, און ס'חלומ'ען זיך מיר עפעס גליקן. אבער דאס גליק מיינס האט לאנג נישט געדויערט, א גרויליג געשריי האט מיך אויפגעוועקט, איך כאפ מיך אויף, איך קוק זיך ארום, פון וואנען נעמט זיך עס? ווער שרייט? ערשט, ס'איז די מאמע! עס לויפן זיך צונויף מענטשן, וואס איז געשען? פון וואנען נעמט זיך דאס געשריי? די מאמע מאכט מיט די הענט, פרואווט עפעס ווייזן, ציטערט מיט די ליפן, וויל עפעס זאגן און קאן נישט, זי פאלט צוריק אויפן געלעגער, א פאר'חלש'טע כמעט. געזען אז פון דער מאמען וועלן זיי גארנישט ארויסקריגן, נעמען זיי זיך אליין א זוך טאן די סיבה אין שאנק, אונטערן בעט, אין בעט. פּלוצלינג דערהערט זיך אַ געשריי פֿון דער וועכטערין. ווי נישט מיט איר קול שרײַט זי און האַלט אין איין איבערחזרן, קעץ! גוואַלד! קעץ! די מענטשן קוקן זיך איבער, קאָנען נישט פֿאַרשטיין, וואָס מיינט זי? אָבער מער ווי דאָס וואָרט קעץ קאָן מען פֿון איר נישט אַרויסקריגן. אַזוי צעטומלט איז זי. די באָבע איז אויך שטאַרק צעטומלט. זי מאַכט זיך אָבער אַ האַרץ, טוט אַליין אַ רעכטן זוך אין בעט און, לאַכנדיק, מכלומרשט כּדי צו פֿאַרבאָרגן די שרעק, רופֿט זי אויס, אַ מזל-טובֿ, די קאַץ האָט געבוירן קעצעלעך, אַ גוטער סימן! אָבער קיין גוטער סימן איז דאָס אַ פּנים נישט געווען. די מענטשן זײַנען אומרויִק. אין איין טאָג און אין איין בעט? מיט קעץ? אַזוי ווערט געבוירן אַ מענטש? אַ קאַץ? זאָגט עמעץ. דער מאַמען האָט מען ווי עס איז באַרואיקט. אויף מיר האָט זיך ווידער קיינער נישט אומגעקוקט. די מאַמע איז איינגעשלאָפן. דערמיט האָט זיך געענדיקט דער ערשטער טאָג. כ'בין שוין ברוך השם אַ גאַנצן טאָג אַלט, און איך האָב שוין נישט ווייניק איבערגעלעבט. דער דריטער טאָג פֿון מײַן געבוירן ווערן איז געווען שבת. עפּעס אַ גרויסע רויטע גויע האָט מיך דאָס מאָל געפֿירט אין באָד אַרײַן. כ'האָב מיך שוין נישט אַזוי געשראָקן, געוווּסט שוין מיט וואָס ס'שמעקט. כ'ליג שוין ווידער אַ מאָל בײַ דער מאַמען אין בעט. די מאַמע קוקט אויף מיר מיט מער צערטלעכקייט נאָך ווי נעכטן. איך צעעפֿן די אויגן, איך וויל זיך אַ ביסל אַרומקוקן אויף דער נײַער וועלט. מיט דער פֿינצטערקייט בין איך שוין געוואוינט. מיט אַ מאָל, עס ווערט מיר נאָך פֿינצטערער ווי פֿריִער. עפּעס אַ כאָפּטע ווײַבער האָבן זיך אַרײַנגעריסן אין אַלקער אַרײַן. איך קוק זיי אָן, עפּעס רעדן זיי, מאַכן מיט די הענט, נעמען מיך אויף די הענט, גיבן מיך איבער פֿון איינער צו דער אַנדערער, ווי אַ טײַערן חפֿץ, קוקן אויף מיר, קוקן אויף דער מאַמען, שמייכלען. דערווײַל קומט אַרײַן די באָבע מיט אַ טאַץ גוטע זאַכן. די ווײַבער לאָזן זיך בעטן, מאַכן אַן אָנשטעל, ווילן נישט פֿאַרזוכן נישט פֿונעם לעקעך און בראָנפֿן, נישט פֿונעם אײַנגעמאַכטס, ווישניעק, יאַגעדע-זאַפֿט און מעד, נאָר אַז די באָבע גיט נישט נאָך, מאַכן זיי שנאָבעלעך, ווערן לסוף מרוצה און טוען אַ טובה. און טון אַ טובה. מאַנצביל האָבן אויך אַרײַנגעשטעקט די קעפּ אינעם ווײַבערשן אַלקער. עפּעס האָבן זיי גערעדט מיט מאָדנע האַוואַיעס, געמאַכט מיט די הענט, געשאָקלט מיט בערד, פֿאַרגאַנגען זיך. הכּלל, דער טאַטע האָט דאָס מאָל אויסגעפֿירט, נישט די באָבע. און איך הייס שוין נאָך זײַנס אַ קרובֿה, שׂרה-רבֿקה. איצט דאַרף מען האָבן אַן אַם. די מאַמע איז אַ שוואַכע, אַ בלייכע, מיט אַזעלכע דורכזיכטיקע בלאָ-אָדערדיקע שמאָלע הענט, זי קאָן מיך קוים אויפהייבן. אויפהייבן. אַ באַלעבאַטיש ווייבל, קאָן זי מיך נישט זויגן. איך בין דער הפך, אַ געזונטע, אַן אייזערנע מויד, אַ פרעסערין. האַלט איך אין איין שרייען, רק כ'וויל עסן! צו קיין גוי'אישן אם, זאָגט די באָבע, וועט זי מיך נישט געבן, ווען מ'זאָל זי אָפּגילטן. און קיין יידישע קאָן זי נישט געפינען. דער אַפּטייקער זאָגט אפילו, אַז איך וועל מיך צוגעוואוינען צום קינדער-מעל, וועט עס זיין בעסער פון דער מאַמעס מילך. איך אָבער זאָג, אַז איך וויל מיך נישט צוגעוואוינען און איך ברעך עס כסדר אויס. ס'איז ביטער. די באָבע איז צערודערט, די מאַמע נאָך מער. נאָר דער טאַטע טרייסט, אַז מסתּמא וועט השם יתברך העלפן. און ער האָט טאַקע געהאָלפן. אונדזערס אַ שכנטע האָט זיך דערמאָנט און האָט געבראַכט צו פֿירן אַן אם. רייזל האָט זי געהייסן, אַ קול האָט זי געהאַט פֿון אַ סאָלדאַט, מיט אַ פּאָר רויטע אויגן. וואס האבן מיך געשראקן. אהיימקומען צו אונז האט זי נישט געקאנט, זי האט געהאט זעקס אייגענע קינדער, אבער מ'האט נישט געהאט קיין ברירה. אפגערעדט וועגן אלצדינג, געגעבן איר האנט-געלט, און זאל זיין אין א גוטער שעה. רייזל האט מיך ארויסגענומען פון וויגל, זי האט ארויסגענומען א גרויסע ווייסע ברוסט, וואס האט ווי א שטיק ציורין טעג אויסגעזען, און מיך געגעבן צו זויגן אויף פראבע. מילא, וואס זאל איך אייך זאגן, איך בין שיער נישט דערטרונקען געווארן, אפילו די אויגן מיינע האבן דערפילט דעם טעם פון א גוטע ראם. רייזל האט באגליקטע האט א באגליקטע געקוקט פון איינעם אויפן אנדערן, הא! וואס וועט איר עפעס זאגן דערצו? די מאמע מיט דער באבען האבן זיך צוגעווארפן באהאלטענע בליקן און געשוויגן. בין איך שוין מיט מזל אן איינוואוינערין ביי רייזלען, און זי האט זיך טאקע גענויטיגט אין נאך אן איינוואוינערין, מחמת זי האט געוואוינט אין א שטיבל נישט קיין סך גרעסער פון א גרויסן קאסטן. ווען רייזל האט מיך אהיימגעבראכט איז דער מאן אירער מיטן קלענסטן אויף דער האנט און די איבעריגע פינף יורשים ארום אקעגן געקומען מיך מקבל פנים זיין, ער האט אויסגעזען גאר שטארק צופרידן מיט מיין קומען, נו, וואס העסטו עפעס זאגן דערצו, הא? צען גילדן א וואך, ווי איך בין א אידישע טאכטער, אחוץ אלטע קליידער און שיך, אחוץ דעם וועלן זיי פון היינט אן געבן אלע פאפראווקעס נאר דיר, דו הערסט, בעריש? בעריש האט געשוויגן. ער האט זיך אפגעקערט כדי די פרנסה געבערין זיינע זאל נישט זען די שמחה. זי איז מער מענטש ווי פון מיר, כ'לעבן. קען גיכער פארדינען א גילדן, הא? האט ער ביי זיך געטראכט, אבער באלד איז ער ערנסט געווארן, וואו וועט מען שטעלן ס'וויגל? מ'האט זיך לאנג גע'ישוב'ט. נאר רייזל'ס מאן, וואס איז געווען א קינצלער אויף אויסשטעלן זאכן אין זיין קליינטשיק שטיבעלע, האט זיך א פאטש געטאן מיט דער הארטער האנט אין גערינצלטן נידעריקן שטערן אריין, און האט מיט שמחה אויסגערופן, רייזל איך האב עס! אונטערן טיש! הקיצור, מ'האט מיך ארונטערגערוקט מיטן קליינטשיקן וויגעלע אונטערן טיש. איך האב געקוקט מיט אפענע פארחידושטע אויגלעך אויף דעם ברודיקן ברעט פונעם טיש, וואס איז געווען באדעקט מיט אסאך שפינוועבס, און האט טרויעריג געטראכט, אה, אט דאס איז דאס די נייע וועלט וואוהין איך בין אראפגעקומען, און דאס איז איר הימל? און איך האב מיך ביטער צעוויינט.